בעזר השם, מסכת בבא קמא דף מ"ט, מיר שטייען דף מ"ח עמוד ב' ביי די הייליגע משנה, די משנה וויל אונז זאגן די הלכות פון דמי ולדות, ס'שטייט אין די הייליגע תורה אז צוויי מענטשן האבן זיך געקריגט און בטעות איז ונקפו אשה הרה ויצאו ילדיה, איז אויב זי איז נישט געהארגעט געווארן נישט דא קיין קרבן אויף די רבים מיניה, מ'דארף צאלן די דמי ולדות פאר די בעל, איז די משנה און די גמרא רעדן דורך די פרטי דינים פון די הלכה. אביסל אזוי ווי א מסכת'לע, הלכות דמי ולדות, זאגט די משנה, די משנה הייבט אן מיטן זאגן אז די הלכה פון צאלן דמי ולדות איז נאר דא אויב מענטשן קריגן זיך, א שור וואס האט געטון די זעלבע עוולה איז נישטא קיין צאלן דמי ולדות, שור שהיה מתכוין לחבירו והכה את האשה ויצאו ילדיה פטור מדמי ולדות, ווייל די תורה זאגט נאר מענטשן זענען מחויב. און א שור וואס האט געשטערט איז נישט מחויב, איז באמת איז נישט משנה צו ער איז מתכוין לחבירו אדער נישט, די סיבה וואס עס שטייט אזוי גייט די גמרא דורכרעדן, ווייל קוק די המשך המשנה, ואדם שהיה מתכוין לחבירו והכה את האשה ויצאו ילדיה משלם דמי ולדות, ביי אדם זאגט מען אז די מעשה איז געווען שהיה מתכוין לחבירו און למעשה נגף את האשה, ווייל דאס איז לשון הפסוק, כי נצו אנשים. זיי האבן זיך געקריגט, איז געקומען א ווייבל אינמיטן, ונקפו אשה הרה ויצאו ילדיה. איז ביי אדם האט די משנה געוואלט זאגן דער ציור פון דעם פסוק ווארט פאר ווארט. האט מען שוין ביי שור אויך געזאגט אזוי, אבער ביי שור איז נישט באמת מעלה ומוריד צו ער האט יא מכוון געווען נישט מכוון געווען. ביי שור, א שור קיינמאל נישט דא קיין דמי ולדות, אזוי ווי מיר לערנען ארויס פון בעל השור נקי, נקי מדמי ולדות. זאגט די, די ערשטע יסוד אין די משנה די חילוק צווישן שור מיט אדם. נע, ס'איז געווען אינו מתכוין. די תורה זאגט ער האט נישט געוואלט מאכן פאר די אישה, אבער ביים סוף, אפילו ער האט נישט געוואלט, אבער ביים סוף איז יצאו ילדיה. אה? ער פרעגט, נע נע, ער פרעגט א אנדערע שאלה, איר פרעגט אזא שאלה, פארוואס דארף מען האבן א באזונדערע שאלה, א באזונדערע פרשה, א מענטש דארף צאלן וואס ער האט מזיק געווען, ווייל באמת דמי ולדות האט זיך זיינע אייגענע גדרים, למשל אז מען דארף עס צאלן דווקא פאר די בעל, און נאך אסאך אסאך חידושים וואס איז דא אין די סוגיא פון דמי ולדות. אבער על כל פנים די ערשטע יסוד פון די משנה איז, די תורה רעדט ווען א מענטש האט עס געטון, צאלט מען, ווען א שור טוט עס צאלט מען נישט. זאגט די משנה ווייטער, יעצט גייט מען אריבער צו די סוגיא, ווי שאצט מען אפ די דמי ולדות, וואס אויף דעם אליינס דארף שטיין א פרשה אין די תורה, ווייל ס'האט זיך זיינע גדרים, כיצד משלמים דמי ולדות, שמין את האשה כמה היא יפה עד שלא ילדה, וכמה היא יפה משילדה, דאס הייסט ווען מ'וויל קויפן א שפחה, וויפיל איז ווערד די אישה מיט דעם עובר און אן דעם עובר. דאס הייסט, און דאס איז שוין באמת אויסגערעדט געווארן דף מ"ז עמוד א', אז מען גייט לקולא פאר דער מזיק, לו יצוייר מיר וואלטן געקוקט אויף די דמי ולדות כשלעצמן, וויפיל פארקויפט זיך ולדות, וואלט עס געווען א טייערערע פרייז, אבער עס איז נישט די ריכטיגע וועג פון עס אנקוקן, ווייל סוף כל סוף האבן זיי מזיק געווען די אישה, קוק איך א אישה מיט ולדות, א אישה אן ולדות. זאגט די משנה ווייטער, אמר רבי שמעון בן גמליאל, מיר גייען אריבער מ"ט עמוד א', אם כן, משהאישה יולדת מושבחת, ווען א אישה האט די קינדער איז זי בעסער, אלא שמין את הוולדות כמה הן יפין, איך דינג זיך די וועג ווי אזוי מען זאל עס אפשאצן, מען שאצט אפ די ולדות וויפיל זיי זענען ווערט, מיר פארשטייען נישט קיין טייטש פון די ווערטער, און אויב מען פרובירט עס אריינזעצן וועט מען זיך טועה זיין, די גמרא גייט זאגן, די ווערטער דארף מען ווארטן פאר די גמרא פאר די פשוט'ע טייטש, אבער וואס מיר ווייסן פון אויבן אויף איז, אז רבי שמעון גמליאל האלט אז די וועג פון שאצן איז אנדערש ווי די תנא קמא. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, ונותן לבעל דאס איז שוין לכולי עלמא, ס'האט נישט מיט רבי שמעון גמליאל, וואו גיט מען די געלט פון דמי ולדות? מען גיט עס פאר די בעל, ווייל די תורה האט עס מזכה געווען פאר די בעל האישה, אזוי שטייט אין די תורה בפירוש, כאשר ישית עליו בעל האישה. ואם אין לה בעל, לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין מאן, נותן ליורשיו, גיט מען פאר זיינע יורשים ווייל ס'איז זיינע. היתה שפחה ונשתחררה או גיורת פטור. וואס מיינט די ווערטער? איז ערשט לאמיר זאגן בקיצור. בעיקרון ביים סוף וואס די ווערטער זאגן איז, אז אויב זי האט נישט קיין בעל, איז זי אליין זוכה אין די דמי ולדות, איז די מזיק זוכה אין די דמי ולדות, און ער דארף עס נישט צאלן. די די רעיון וואס ליגט אונטער די לעצטע שורה איז, אז לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין בעל. הא? נע ס'דארף זיין זיינע יורשים. מיר האבן געזאגט אין די משנה אזוי, מ'גיט עס פאר די בעל אדער פאר זיינע יורשים. לאמיר זאגן ער איז געשטארבן און ער האט נישט קיין יורשים. ווייל ווען ער האט יורשים גיט מען עס פאר זיינע יורשים. איז ווי קען מען זאגן א ציור אז ער איז נישט דא און ער האט נישט קיין יורשים? ס'איז דאך אלעמאל דא אפילו נישט קיין ברודער נישט קיין שוועסטער גייט מען ארויף א פעטער א עלטער פעטער. אויף דעם איז די תשובה אז דער מאן אירע איז געווען א גר. אדער ער איז געווען א עבד משוחרר וואס איז בעצם א גר. דאס איז וואס די משנה וויל דא זאגן. איז מען דארף זען אין די גמרא בקשר לזה, אבער אונז רעדן אזוי אז ס'איז נישט דא קיין בעל ווייל ער איז געשטארבן און ער האט נישט קיין יורשים, גיבט מען עס, בלייבט עס ביי דעם מזיק, דער מזיק דארף עס נישט צאלן, ער איז זוכה, דער מזיק איז זוכה אין דעם. איז מיר זעען אין די גמרא אז ס'קען אמאל זיין וואס זי זאל זוכה זיין אין דעם. מיר זאגן נישט, ווייל די משנה זאגט אונז נישט אזוי, ווייל די משנה פירט אויס פטור. יעצט ווי שטייט עס אין די ווערטער? די משנה וואלט געדארפט זאגן, ואם מת ואין לו יורשים, פטור המזיק מלשלם משום שאין למי לשלם. דאס איז וואס די משנה זאגט, נאר די רש"י רעדט אויס אז די משנה וויל בעצם זאגן, ווי קען זיין ער האט נישט קיין יורשים אויב זי האט חתונה געהאט מיט א גר אדער מיט א עבד משוחרר. נארמאל ווער האט חתונה מיט א גר אדער עבד משוחרר? א גיורת אדער א שפחה משוחררת. ענבי הגפן מענבי הגפן. פאר דעם האט מען געזאגט היתה שפחה ונשתחררה או גיורת פטור, אבער מ'מיינט נישט דעם. מ'מיינט בעיקר די מאן. אויב ער איז געווען א גר אדער ער איז געווען עבד משוחרר איז מען פטור צו צאלן. נאך מער, אפילו למעשה איז זי נישט געווען קיין גיורת. לאמיר זאגן זי איז געווען א פשוטע ישראלית וועט זיין די זעלבע הלכה, אזוי ווי איר מאן איז געווען א גר שמת ואין לו יורשים, וועט נישט זיין קיין חיוב פון צאלן דמי ולדות. נאר מ'האט עס אנגעכאפט אזוי ווייל נארמאל דאס איז די סדר. גזירת הכתוב. דאס איז די קלארסטע שטארקסטע גזירת הכתוב אין די סוגיא פון דמי ולדות. אז די תורה נעמט צו, די תורה נעמט צו די דין פון דמי ולדות פון איר און מ'גיט עס פאר די מאן. מער וועגן דעם אין סוף דעם עמוד. זאגט די הייליגע גמרא, איז מ'האט שוין אביסל אויסגערעדט, די גמרא שטעלט זיך דא פארוואס די ערשטע חלק פון די משנה רעדט עפעס אז מ'האט מכוון געווען פאר יענעם און בטעות איז געווען. זאגט די גמרא, טעמא דמתכוון לחבירו, מ'גייט ארויף אויף שור, ווען א שור האט מתכוון לחבירו, דעמאלטס איז ער פטור פון דמי ולדות. המתכוון לאישה, אויב די שור האט געוואלט מזיק זיין די אישה, דארף מען צאלן, דארף די בעל השור צאלן דמי ולדות פאר די בעל, שאני דמי ולדות לימא תיהוי תיובתא דרב אדא בר אהבה, דאמר רב אדא בר אהבה שוורים שנתכוונו לאישה פטורים מדמי ולדות, ס'איז אפילו נתכוונו לאישה, אין אנדערע ווערטער, ער וועט אלעמאל זיין פטור מדמי ולדות, ווייל א שור צאלט נישט קיין דמי ולדות, ווייל די תורה זאגט אנשים אנשים ולא שוורים. ענטפערט די גמרא, אמר לך רב אדא בר אהבה. הוא הדין דאפילו נתכוון לאישה נמי פטור מדמי ולדות, א שור איז פטור, אזוי ווי רב אדא בר אהבה זאגט, והא דקתני שור שהיה מתכוון לחבירו און בטעות איז געווען די אישה, דאס איז געווען איידי דקא בעי ממתני סיפא אדם שהיה מתכוון לחבירו, און דארטן שטייט עס פארוואס זאגט די גמרא דהכי כתיב קרא, ביי אדם איז די ריכטיגע וועג איז צו זאגן אדם שהיה מתכוון לחבירו ונגע באישה הרה, ווייל דאס איז לשון הפסוק. קתני רישא האט מען שוין ביי די שור אויך געזאגט, קתני רישא נמי שור שהיה מתכוון לחבירו, אבער אוודאי די פטור וואס איז דא ביי א שור שנגח אז ער דארף נישט צאלן דמי ולדות איז אלעמאל, ס'האט נישט צוטון וואס איז געווען די כוונות. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב פפא שור שנגח את השפחה ויצאו ילדיה, אויב ס'איז געווען א עוברים מיט אלעס אבער די די מאמע פון זיי איז א שפחה, משלם דמי ולדות, דאס הייסט א שור קען אמאל צאלן דמי ולדות, א געוואלדיגע חידוש, נארמאל נישט דא אזא זאך, דא האב איך אזא סארט זאך, פארוואס? פארוואס איז משלם דמי ולדות? זאגט די גמרא, מאי טעמא חמרתא וברברתא בעלמא הוא דאזיק, איך קוק עס אן כאילו אז ס'איז ס'איז געלט, איך קוק עס נישט אן אזוי ווי מענטשן, פארוואס? דאמר קרא שבו לכם פה עם החמור, אברהם האט געזאגט פאר ישמעאל מיט די עבדים בלייב דא, עם החמור איז איבעריג, שבו לכם פה. וואס דארף זאגן עם החמור? דרש'נט מען אז עם הדומה לחמור, לגבי הלכות פון די תורה למעשה, איינע פון די הלכות איז ווען ס'קומט צו א שור דארף צאלן דמי ולדות, ער צאלט נישט קיין דמי ולדות, אבער ווען ס'איז, שטעל זיך פאר די שור האט נוגח געווען את הפרה ועוברה, צאלט מען דעם נזק, ווייל איך קוק עס נישט אן ווי מענטשן, ווי איך קוק עס אן ס'איז נזק, ס'איז שוויות, איז א שפחה מעוברת, די היזק אז אירע ולדות זענען געגאנגען קוק איך אויך אן אזוי ווי נזק, און א שור צאלט עס. הלכה'דיג, יא, ס'איז למעשה, חושן משפט'דיג, ס'איז משנה. יא, איז אלס א חידה, סתם ווען קען זיין אז א שור שנגח צאלט דמי ולדות, דא ביי א שפחה. כיצד משלם דמי ולדות, יעצט גייען מיר אריבער צו די וועג ווי מ'שאצט אפ די היזק, ווי שאצט מען עס אפ? די משנה האט געזאגט אגב דאישה. פרעגט די גמרא, לפי די גירסא פון דעם ב"ח, דמי ולדות ושבח ולדות מיבעי ליה. לייגט צו א ו' און דאס איז די עיקר פון די קשיא. די גמרא פרעגט, ס'איז נישט ריכטיג אז מ'זאל נאר אפשאצן וויפיל די עוברים אליין זענען ווערט. כלומר, מען דארף אויך רעכענען אז א אישה וויבאלד אז זי איז מעוברת דער נפח. זי קוקט אויס מער ברייטער גרעסער, איז די שוויות אירע אליינס בתור שפחה ווען דו זוכסט פאר א שפחה איז מער. איז אויב מען וויל זען די חילוק צווישן א אישה מיט ולדות און א אישה אן ולדות איז דא צוויי זאכן וואס צוזאמען ברענגען זיי די פרייז. ווען זי איז מעוברת איז זי ווערט איינמאל מער מצד ווייל ס'גייט זיין קינדער, טעכניש דער מענטש ווייסט אז ס'גייט זיין עבדים, און זי איז נאכאמאל ווערט נאך מער ווייל ער זעט א אישה לפניו וואס איז שטארק און ברייט און גוט און קען טון מער, אזוי קוקט ער עס אן. פרעגט די גמרא, פארוואס זאל מען נישט זאגן אז דער חלק זאל מען אויך צאלן? רש"י לייגט צו אז מ'האט נישט געמיינט פון דא צו פרעגן אז יענער דער מזיק זאל אויך דארפן צאלן פאר דער מכה וואס דער אישה האט געכאפט, די ווייטאגן וואס זי האט געכאפט, דאס איז נזק, דאס האט נישט מיט די אונזער דף מ"ט, דאס איז קוקן א חובל, מען צאלט נזק צו א ריבוי שבת בושת, מיר קוקן ריקון, דאס הייסט אז זי ווערט אויסגעליידיגט, מיט די עובר אן די עובר, און דאס ווי אזוי ס'איז געשען דורך הכאה, יענע חלק איז בנפרד, און נישט וועגן דעם רעדט מען, אבער די ריקון אליין האבן מיר צוויי חלקים, דאס וואס דער מענטש צאלט ווייל ס'גייט זיין אויך עבדים, און חוץ פון דעם צאלט ער מער פאר די אישה, פארוואס רעכנט מען עס נישט, פארוואס זאל דער מענטש נישט דארפן צאלן ביידע, די מזיק זאל דארפן צאלן פאר ביידע הפסדים, ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט מען צאלט אויף ביידע הפסדים, הכי נמי קאמר כיצד משלם דמי ולדות ושבח ולדות, שואלין את האשה כמה היא יפה עד שלא ילדה, וכמה היא משילדה, מען מאכט עס טאקע אויף אזא סארט אופן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי שמעון בן גמליאל, שמעון בן גמליאל דינגט זיך מיט די וועג ווי מען שאצט דאס אפ, און ער האט געזאגט אם כן משאשה יולדת מושבחת, וואס מיינט די ווערטער, זאגט די גמרא, מאי קאמר, איז רש"י רעדט אויס אז מאי קאמר מיינט צו זאגן אזוי, די ווערטער די אם כן האט זיך געהערט כאילו רבי שמעון בן גמליאל קוקט אויף די תנא קמא, און ער זאגט, לויט דיינע ווערטער קומט אויס אז א אישה נאכדעם וואס זי האט געהאט די קינדער איז זי מער ווערט. אם כן משאשה יולדת, נאכדעם וואס זי האט געהאט דעם קינד, מושבחת איז זי מער ווערט. יעצט, מען קען אוועקשטעלן א נידון, און דאס איז די נידון פון די גמרא וואס מיר גייען יעצט לערנען, צו א אישה איז ווערט מער פאר זי האט די קינד צו נאך זי האט די קינד. מיר זענען געגאנגען יעצט מיט א פשטות אז זי איז ווערט מער פאר זי האט די קינד, מיר קענען לייגן א נידון וועגן דעם און די גמרא גייט טאקע זאגן נאך א צד אז א אישה איז ווערט מער נאכן האבן דעם קינד, ווייל פארן האבן די קינד איז זי א מצב סכנה. אלעס זאל גיין כשורה, די לידה מיט דאס, כ'וויל נישט געבן א אישה געזונט, כ'וויל נישט די אלע זאכן. די קשיא פון די גמרא דא איז אז רבי שמעון גמליאל רעדט אויף א צורה אז ער קוקט צו די תנא קמא און ער זאגט פאר די תנא קמא אויב אזוי לדבריך קומט אויס פון דיינע ווערטער אז א אישה נאכדעם זי געהאט דעם קינד איז זי מושבחת, פרעגט די גמרא מאי קאמר, די תנא קמא האט געזאגט פארקערט, וואס הייסט? איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט, די תנא קמא האט געהאט געזאגט אז פארן האבן דעם קינד איז זי מער, דמי ולדות שבח ולדות, דאס איז ליגט אין דעם ווערטער מאי קאמר אזוי לערנט רש"י, אמר רבה האט רבה געזאגט הכי קאמר. רבי שמעון גמליאל וויל זיך דינגען מיט תנא קמא, נישט אז ער מיינט צו זאגן אז דו האסט געזאגט אזוי, נאר ער וויל זאגן דא וואס ער האלט, ער טענה'ט צו די תנא קמא, וכי אישה מושבחת קודם שתלד, יותר מלאחר שתלד, והלא אישה מושבחת לאחר שתלד, יותר מקודם שתלד. מען נעמט דעם אם כן און מען דרייט אים אביסעלע נישט מיט די פשוט'ע טייטש פון אים. ער טענה'ט לדבריך זעה איך אז א אישה איז ווערט מער פארדעם. זאגט רבי שמעון גמליאל אויף דעם דינג איך זיך. אויב מען רעכנט וויפיל זי איז ווערט פארדעם וויפיל זי איז ווערט נאכדעם, וועט די מזיק גארנישט דארפן צאלן. פארוואס? ווייל זיי זאגן שכוח, ווייל זי ווערט מער יעצט. אפשר דארף ער צאלן נזק צער ריפוי שבת בושת די חובל'דיגע סארט תשלומים, אבער דמי ולדות מיט די שבח פון דעם אישה דאס איז געווארן בעסער. זאגט די גמרא, איז ר' שמעון גמליאל האלט צוליב דעם אז מען דארף טאקע אפשאצן אנדערש, אלא שמין את הוולדות ונותנין לבעל, דאס הייסט אז מען קוקט נישט אויף יענעם סארט וויפיל זי געווען פארדעם וויפיל זי געווען ווערט נאכדעם, נאר מען קוקט ולדות מיט די אישה ולדות אן די אישה, אנטשולדיגט, א איש א אישה מיט ולדות, א אישה אן ולדות, אן קוקן אז ס'איז כאילו זי איז דער וואס איז מעוברת. איז לאמיר מסביר זיין, מצד די גמרא דא קוקט אויס אז ר' שמעון גמליאל האט אויסגעפירט זיינע ווערטער אז מען קוקט בכלל נישט אויף די אישה. מען קוקט נאר פאר וויפיל מענטשן קויפן ולדות. ווייל די ווערטער פון די גמרא איז אלא שמין את הוולדות ונותנין לבעל. אבער תוס' מ"ז רעדט אויס, און מיר קענען זען זייער קלאר דארטן אין די קשיא, תוס' רעדט אויס אז רבי שמעון גמליאל איז מסכים אז מען מאכט די ולדות אגב דער אישה. פארוואס? ווייל ער דינגט זיך נישט מיט דעם יסוד אז די וועג פון אפשאצן איז אין די מכלול, נאר ער דינגט זיך און ער זאגט, קוק נישט אישה לפני שתלד און אישה אחר שתלד, קוק א אישה מיט ולדות און אישה אן ולדות, ווייל אויב דו קוקסט א אישה מעוברת מיט א אישה לאחר ש וואס זי האט געהאט דער קינד, איז זי בעסער, האט דער מזיק געמאכט א בעסער, איז קוק נישט די חלק פון די הריון, קוק סתם אזוי, ווען איינער וויל פארקויפן פאר יענעם א אישה מיט א זכות ולדות, א אישה אן א זכות ולדות, און דאס צאלט מען און פארטיג. אייער קשיא וואס דו פרעגסט, ס'איז זייער א גוטע קשיא, כ'ווייס נישט איך האב אמאל געטראכט פון די קשיא, אבער ס'איז נישט בדווקא צו די שלב, זאג מיר צו איך בין מכוון צו וואס דו מיינסט צו פרעגן, איך וויל דיר פרעגן א שאלה, פארוואס דארף מען צאלן דמי ולדות? אפשר וואלט זי מפיל געווען? סתם, כ'לערן חומש, ס'איז דא א סיכון, ס'איז נישט הונדרעט פראצענט זיכער. איך פרעג עס אויף אלעמאל, אנשטאט עס פרעגן אויף יעצט, ר' שמעון גמליאל. הא? ער זאגט אז ס'איז דא א פרייז אויף דעם, די פרייז איז עוברים פאר זיי זענען געבארן. אה? אין די שוק איז דא א פרייז זאגט ער, זעט אויס אז די פרייז איז משקלל, יא, ס'איז דא אין דעם פרייז, יא, פארוואס? ווייל ס'האט א פרייז, ס'האט ס'האט א פרייז אזא סארט זאך. איז יעצט לייגט ער צו, אבער בדעת ר' שמעון בן גמליאל, אז ר' שמעון בן גמליאל וויל נישט קוקן א אישה מעוברת, ער וויל עס מער אנקוקן א אישה מיט קינדער, זאגט ער ווי קענסטו קוקן מיט קינדער, ס'איז דאך שוין געווען מיט קינדער. איז דארף מען זאגן אז ער מיינט נישט ממש אזוי, ער מיינט צו זאגן וויפיל מען צאלט פאר די זכות פון די קינדער. אז מען קען אפקויפן די זכות פון א פון א פון א עובר, וויפיל מען צאלט א אישה מיט אזא סארט זכות, א אישה מיט אן אזא סארט זכות. אבער נישט אז מיר רעכענען די חלק האישה וואס זי ווערט מער און זי ווערט ווייניגער, דאס דאס פאסט נישט צו רעכענען, פארוואס? ווייל דאס איז נישט דאס ווערט נישט בעסער. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. ניין, תוס' האט א הרחבה וועגן דעם. קוק, וועסטו זען. דיבור המתחיל וכן אתה מוצא. דיבור המתחיל דף מ"ז עמוד א', איז איז דא זאגט תוס' דארטן, אז בעצם ר' שמעון גמליאל האלט אז מ'איז אלעמאל אגב, די שאלה איז ווי מ'מאכט דעם אגב. קוק די ערשטע דריי שורות דארטן, די גמרא דארטן האט געזאגט דער מושג אז מען שאצט אפ דער אלעמאל איין ערוגה פון א שדה, א יד פון א עבד פון א גאנצע עבד, נישט מיט די יד אליינס, נישט די ערוגה אליינס, פארוואס האט מען נישט געגעבן א פערדע דוגמא דארטן? אזוי ווי מען האט געגעבן א דוגמא פון א אז מען רעכנט נישט ווען איינער האט אפגעהאקט א עבד'ס האנט, מען רעכנט נישט א האנט, מען רעכנט א עבד מיט האנט, עבד אן האנט. ווען איינער האט געגעסן א ערוגה פון תבואה, א שדה מיט די ערוגה שדה אן די ערוגה. פארוואס האט מען נישט געגעבן אויך די דוגמא, אמאי לא קאמר נמי וכן אתה מוצא בשומות דמי ולדות. דתנן במתניתין לקמן ששמין אותה כמה מוציא שווה האשה עד שלא ילדה, וכמה יביא משילדה, ואין שמין ולדות בפני עצמן. פארוואס האט מען נישט געגעבן אין די גמרא יענע דוגמא? ור' שמעון בן גמליאל לא נחלק על רבנן אלא בזה שאם שמין כך פטר המזיק שאישה מושבחת יותר לאחר לידה. אבל לא בא לחלוק לומר שיש שומין הולדות בפני עצמן, ווייל ער האט נישט געהאט קיין סיבה זיך צו דינגען אויף די פרט, כי בזה לא נתן טעם למה יחלוק בכך, אלא רבי שמעון גמליאל שמין ולדות אגב אישה, כמה שווה אישה מעוברת למכור גופה בלא ולדות, פחות מלמכור הכל ביחד. יא, און ער זאגט א תשובה, אבער על כל פנים דו זעסט אז ער דינגט זיך נישט אויף יענע גמרא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, מיר גייען צוריק צו אונזער סוגיא. רבא אמר. מיר זוכן פירושים אין די ווערטער פון רבי שמעון גמליאל אין אונזער משנה. איין פירוש איז געווען אז ער דינגט זיך צו א אישה וואס ווערט מער פארדעם צו נאכדעם, און ער טענה'ט אז מען קען נישט רעכענען די פריערדיגע וועגן, דארף פשוט נעמען א אישה מעוברת מיט ולדות אן ולדות. יעצט זאגט די גמרא, רבא אמר נאך א פשט אין רבי שמעון גמליאל, הכי קתני, רבי שמעון גמליאל מיינט צו זאגן אזוי וכי אישה למי שיולדת מושבחת ואין לעצמה בשבח ולדות כלום, לויט רבא קומט צו זאגן אזוי, ס'איז דאך דא אויך די שבח ולדות, אלא שמין את הוולדות ונותנין לבעל, ושבח ושבח ולדות חולקין. רבא לערנט אז ער וויל זיך דינגען ווער נעמט. די שבח פון איר גוף. כלומר, מ'האט געזאגט דא די לעצטע פאר שורות אז ס'דא צוויי רווחים פון א אישה מעוברת, אז ס'גייט זיין ולדות און אז זי קוקט אויס בעסער. איז לויט רבא האלט רבי שמעון גמליאל פונקט ווי תנא קמא ווען ס'קומט צו די שאלה מ'איז מער ווערט פארדעם יא. ער פרעגט ער פרעגט אפ די תנא קמא, ס'דא צוויי רווחים. די ולדות און איר גוף. מילא די ולדות, די דמי ולדות גייט צו די בעל אזוי האט די תורה געזאגט. אבער איר גוף וואס איז וואס איז מער, קוקט אויס שטערקער, בעסער, גרעסער, דאס איז נישט דא קיין סיבה אז די בעל זאל זיין דער וואס נעמט די געלט. די ויכוח איז ווער זאל נעמען די געלט. ווער נעמט די געלט, נישט צו מען צאלט, וויפיל מען צאלט. ער וויל זיך דינגען פשוט. יא, אבער מיר האבן געלערנט פריער בדעת תנא קמא אז די שבח ולדות, אדער נישט די גוף הולדות, נאר די שבח, שבח גייט אויך צו איר. דו זאגסט אז אפשר קען מען האלטן אז די שבח ולדות זאל באמת גיין צו איר, אבער ער האט געהערט פון תנא קמא אזוי ווי מיר האבן פריער געזאגט, די גמרא האט געזאגט הכי קאמר בדעת תנא קמא, אז תנא קמא באמת האלט אז סיי די דמי ולדות און סיי די שבח ארום דעם, אלעס גייט צו די בעל. אזוי האבן אונז שוין פריער געזאגט בדעת תנא קמא. יעצט זאגט די גמרא לויט רבא'ס פשט אין ר' שמעון גמליאל, אז ר' שמעון גמליאל וויל פרעגן אויף די סברה פארוואס ער דארף זיין דער וואס איז זוכה אין דעם ארום פון די ולדות. און ער האלט אז ס'איז טאקע נישט אזוי, און ער האלט אז יענע חלק דארף מען זיך טיילן, די דמי ולדות באקומט נאר דער בעל, אבער די שבח צוליב דעם דארף ער זיך טיילן מיט איר. און ער האלט באמת אז ס'איז דא א ויכוח לויט רבא ווער באקומט דאס, תניא נמי הכי, אמר רבי שמעון גמליאל וכי אשה למי שיולדת מושבחת, ואין לעצמה בשבח ולדות כלום אלא שמה נזק בפני עצמו וצער בפני עצמו, דאס הייסט ווען ס'קומט צו די נזק מיט די צער, דאס איז בנפרד, דאס איז סתם אזוי פאר די אישה, ושמין את הוולדות ונותן לבעל, בשבח ולדות חולקין, זייער גוט. יא, דאס האלט רבי שמעון גמליאל, רבי שמעון גמליאל כאילו וויל זאגן תנא קמא, אין די פרט האלט איך אנדערש ווי דיר ווער ס'באקומט די שבח ולדות. יעצט פרעגט די גמרא א נייע קשיא, אויב מען גייט מיט די נייע גאנג, און דו האסט נאך געברענגט א ברייתא נאך אויך, תניא רבי שמעון גמליאל אומר, שטיקל פראבלעם, ווייל יעצט קומט אויס קשיא דרבי שמעון גמליאל אדרבי שמעון גמליאל. וועלכע פרט איז א קשיא רבי שמעון גמליאל רבי שמעון גמליאל? ווייל אין די נייע ברייתא האבן מיר געזאגט אז בעצם איז דאס שבח ולדות אז זי איז ווערט מער פאר דעם חולקין. עס קומט אויס א אישה איז מושבחת להימכר ווען זי איז הרה ווען זי איז טראגעדיג יותר מריקנית. ולעיל קתני, פריער האבן מיר געהאט געלערנט בדעת ר' שמעון גמליאל אז אישה מושבחת משתלד יותר מקודם לכן. אויב אזוי איז נישטא קיין שבח ולדות בכלל. אין אנדערע ווערטער, ביידע פירושים וואס די גמרא האט געברענגט, ס'איז געווען א רבה'ס גאנג און רבא'ס גאנג. ביידע האבן געווען א תניא נמי הכי. ווען נישט, איז נישט דא קיין קושיא דא. רבה, מ'האט מ'האט זיך געוואונדערט וואס רבי שמעון גמליאל זאגט. איז די, אונז האבן די רבה'ס פשט, די ערשטע גאנג, געזאגט רבי שמעון גמליאל וויל דא קומען זאגן, אז א אישה איז ווערט בעסער נאכדעם, ס'איז נישטא קיין שבח ולדות בכלל, קומט נישט אריין שבח, ס'איז נאר דא דמי ולדות, נישטא קיין שבח ולדות. נאכדעם קומט רבא און ער זאגט א אנדערע גאנג, ס'איז דא שבח, שאלה איז נאר ווער ס'נעמט עס. און ביידע האבן געווען די תניא נמי הכי, איז רבי שמעון גמליאל האלט אז א אישה איז ווערט מער פארדעם צו נאכדעם, ס'איז א סתירה, ענטפערט די גמרא לא קשיא כאן במבכרת כאן בשאינה מבכרת. דאס הייסט אז מבכרת איז די טייטש דער ערשטע קינד. אז ביי די ערשטע קינד איז דא א גרויסע סכנה. יא יא, ס'איז באמת, ס'גייט שווערער און מ'דארף אסאך רחמי שמים ברוך השם, אבער ס'איז ס'איז נישט די זעלבע. איז ספעציעל אמאליגע צייטן, איז פאר דער ערשטע לידה האט מען מורא צו נעמען אזא סארט, נאכדעם נעמט מען איר גיכער. רבנן זאגט די גמרא, ורבנן דאמרי שבח ולדות נמי לבעל, יעצט זאגט די גמרא אזוי, אויב מיר לערנען ווי די צווייטע גאנג פון רבא, צווייטע גאנג אין די גמרא וואס דאס איז רבא, קומט אויס אז רבי שמעון גמליאל איז געקומען זאגן ווער נעמט די שבח ולדות, ס'איז דא שבח אבער זיי טיילן זיך אין דעם, יעצט ער וויל זיך דינגען אויף תנא קמא, דאס קומט ער דאך, דאס הייסט תנא קמא משמע, שבח ולדות גייט אויך לבעל, ווייל ער איז נישט מחלק, ער זאגט אלעס גייט פאר די בעל, וואס פארוואס טאקע? שמעון גמליאל האט דאך א שטארקע טענה, אז דאס וואס די גוף אליינס איז ווערט, פארוואס זאל עס זיין נכלל אין דעם גזירת הכתוב פון כאשר ישית הבעל, ס'איז א אנדערע זאך. ווייל מ'געז. וואו ברענגט ער אויס א סוגיא אין כתובות אז בשאר חבלה איז אויכט אזוי אז בזמן שבסתר איז לא שני חלקים ולא אחד, בזמן שבגלוי לא ב' חלקים ולא דאס הייסט אזוי אז באמת איז אזוי אז זיי טיילן זיך אין עיר נזקים אליינס, איז ברגע וואס דו זאגסט אז זיי טיילן זיך, דאס ווייסן מיר פון א צווייטע פלאץ, אבער וואס איז פשט אז די בעל זאל באקומען די גאנצע? ענטפערט די לויט די תנא קמא, זאגט די גמרא, ורבנן דאמרי איש ואחותו נמי לבעל, מאי טעמא כדתנן, די תירוץ איז, אדער כדתניא דארף מען גורס זיין ממשמע שנאמר ויצאו ילדיה, איני יודע שהיא הרה, תורה זאגט מיר אז זי איז געווען הרה, זי איז געווען אין א הריון, ויצאו ילדיה. כ'מיין אז איך וואלט געקענט חשבונ'ען אז זי איז געווען הרה, אויב זי איז ויצאו ילדיה איז געווען הרה, איז מה תלמוד לומר הרה, לומר לך, דיר צו זאגן, ששבח הריון לבעל. יתור. די יתור איז צו זאגן שבח הריון איז אויך לבעל. זאגט די גמרא ווייטער, ר' שמעון גמליאל, האי הרה מאי דריש ביה, וואס טוט ער מיט דעם יתור? ער לערנט דאך אז ס'איז באמת די הלכה, מען טיילט זיך, מען מאכט נישט קיין ספעציעלע ענין אז מען גיבט עס פאר די בעל. זאגט די גמרא, מיבעי ליה, ער וועט לערנען פון דעם יתור פון הרה, מיבעי ליה לכדתניא רבי אליעזר בן יעקב אומר, לעולם אינו חייב עד שיכנה כנגד בית ההריון. דאס הייסט אז מ'איז נאר מחויב צו צאלן דמי ולדות אויב ס'איז געווען א מכה כנגד בית ההריון, אמר רב פפא לא תימא כנגד בית ההריון ממש, אלא כל היכא דסליק ביה שכמא לולד, לאפוקי יד ורגל דלא. ס'מוז זיין אז ס'איז די קלאפ, די פראבלעם, די חבלה האט עפעס געטאן צו דעם ולד, אבער וויפיל ס'איז א, די יד איז דאך אפגעטיילט פון דעם גוף, דעמאלטס איז נישט דא, איז מ'לערנט ארויס דער לימוד פון דעם. יא, די גמרא גייט נישט ווייטער פרעגן ווי האבן די רבנן געוואוסט דער לימוד, אפשר תרתי קען מען לערנען. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, היתה שפחה ונשתחררה, או גיורת פטור. אויב דו האסט געהאט, און מיר האבן שוין געלערנט די משנה, וואס רעדט מען דא? אז אויב ס'איז בדרך כלל דארף מען געבן די געלט פאר די בעל אדער פאר די יורשים, אבער אם מת ואין לו יורשים דארף דארף מען נישט צאלן, ווייל דער מזיק איז זוכה בממון שבידו, ווייל ער האט דאך די געלט דארף ער נישט גיין געבן די געלט. אמר רבה, לא שנו אלא שחבל בה בחיי הגר ומת הגר. דאס איז נאר אויב די חבלה איז געווען ווען די גר האט געלעבט. שפעטער ומת הגר, דכיון דחבל בה בחיי הגר, זכה בהו גר. די גר האט עס שוין זוכה געווען, וכיוון דמת הגר זכה בהו מן הגר, ווער איז דאס זוכה? דער ערשטער וואס קומט דאס נעמען, ער איז דער ערשטער ווייל די געלט ליגט ביי אים, דעמאלט זאגט מען די הלכה, אבל חבל בה לאחר מיתת הגר, ער האט, די גאנצע מעשה האט זיך אנגעהויבן לאחר מיתת הגר, ס'איז נישט דא קיין מאן נאך פאר די נגיפה, נישטא קיין מאן, דעמאלטס זכי לה איהי בגוייהו, זי איז, זי איז דאס קונה. ומחייב לשלומי לה לדידה, דארף אויב אזוי דארף איך איר צאלן פאר איר דמי ולדות. וואס איז די פשט? זי כאפט וואס? וואס כאפט זי? לאמיר עס א משהו מער מסביר זיין, נאכדעם זען אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת דא. אבער לאמיר מסביר זיין די שורה וואס מ'האט יעצט געלערנט, לאז אפ די דמי ולדות, לאמיר רעדן וועגן די ולדות אליין. ווייל די תורה זאגט אז דמי ולדות גייט פאר די בעל, די פשט פון דעם לכאורה איז אז ווילאנג ס'איז אין די מצב פון עובר מיט אלעס, איז דאס די בעל'ס, האסט עס צוגענומען פון אים, צאל פאר אים, לכאורה דאס ליגט אין די גזירת הכתוב, ס'איז א גזירת הכתוב אבער דאס מיינט די גזירת הכתוב. איז אויב אזוי קען מען פארשטיין די גמרא. די גמרא טענה'ט, ער האט געלעבט דעמאלטס, און מ'האט צוגענומען זיינער א זאך, ס'איז בעצם זיינער א זאך, ס'האט גארנישט מיט קיינעם נישט, אזוי דארף מען אים צאלן. יעצט אז ער איז אוועק, ווער עס האט ווער עס האט געכאפט האט געכאפט. אבער לאמיר זאגן ביי די חבלה איז ער נישט געווען, איז דעמאלטס די ולדות נישט געווען זיינע, איז דעמאלטס איז די ולדות געווען די אישה, די ולדות האט האט געהערט צו די אישה, יא, כאילו ווייל זי כאפט די ולדות, די ולדות אליין, פאר א קלאפ, פארוואס? ווייל ס'ליגט ביי איר, ס'ליגט ביי איר. יא, איז אויב אזוי ווען דו גייסט און דו ביסט נוגח, כאילו דאס איז די פשט פון די נייע לימוד וואס מיר האבן יעצט געלערנט. אויב די חבלה איז נאכדעם וואס ס'איז שוין נישט דא קיין גר, האסט לכתחילה צוגענומען פון א צווייטן, נישט פון אים, האסט צוגענומען פון איר, האסט צוגענומען פון איר, וואס א קשר צו די מאן איז געווען א גר, צו די מאן איז געווען א ראש ישיבה, ס'איז נישט משנה ווער ער איז געווען. די ולדות האט נישט געהאט צו טון מיט דעם מאן סאך פאר די נגיחה. יא, די גמרא זאגט אמאל צאלט מען פאר די אישה, ס'איז געווען אירע. זאגט די גמרא, ווער האט געזאגט די מימרא רבה? רבותי ס'שאקלט זיך דא, א מחלוקת רבה מיט רב חיסדא, אמר רב חיסדא, מרא דכי, איז מיר ווייסן אז מרא דכיא פון מרדכי, אבער דא מיינט עס דער בעל השמועה, מרא דכי. אטו ולדות צררי נינהו וזכיא בהו, ס'איז עפעס א פעקעלע פון געלט וואס מען קען זאגן אז די אישה איז דא זוכה, אלא איתא לבעל זכי לרחמנא. אויב די די גמרא זאגט מען זאגט אויב די בעל איז דא אדער די יורשים מיט אלעס גייט עס פאר די בעל און די בעל נישט דא גייט עס פאר די יורשים. יא, ליתא לבעל, אויב ס'איז נישט דא קיין בעל, לא. נישטא קיין אישה. כ'דינג זיך. ווי געשטאנען ווי געשטאנען אין די משנה? מצד איינער וואס לערנט די משנה איז נישט דא קיין מושג אז די אישה נעמט דמי ולדות. די גמרא די משנה האט אונז געגעבן די נארמאלע ציור גייט עס פאר די בעל אדער פאר די יורשים. איז נישט דא קיין יורשים האט די משנה געזאגט גייט עס פאר די מזיק. אדער גיט מען פאר אים אדער גיט מען נישט. די גמרא, דאס הייסט די הייליגע רבה האט מחדש געווען א דריטע אפציע. אמאל פאר די בעל, אמאל גיט מען נישט, אמאל גיט מען פאר די אישה. ער האט עס איינגעזעצט אין דעם ציור וואס איז די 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 גר איז שוין נישט געווען, האט זי עס געכאפט. רב חסדא וויל טענה'ן די אפציע איז נישט דא. אז און און ער זאגט אז ס'מאכט נישט בעצם קיין נפקא מינה אז דו קוקסט אין די ווערטער זיינע, ער זאגט איך זע נישט קיין חילוק צו מ'האט געמאכט די חבלה איז ער יא געווען צו נישט געווען. ער רעדט עס נישט אויס קלאר, אבער דא בעצם דא זאגט ער, איך דינג זיך מיט רבה, וואס איז נפקא מינה, לאמיר זאגן ער איז נישט געווען פארדעם, אויב האט ער יורשים, און מ'האט געמאכט די חבלה, די חבלה האט פאסירט צען יאר נאכדעם איז ער שוין נישט אויף די וועלט, צוואנציג יאר נאכדעם, איין מינוט, ער האט יורשים? מ'געט צו די יורשים. אה, אנטשולדיגט, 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 ס'קען נאר זיין אפאר חדשים. זי, זי, זי שוואנגערט דאך. איז, איז קומט אויס אזוי, ער איז שוין נישט דא. בעצם, ס'איז אלעמאל גרינג. רב חסדא איז גרינגער, ער זאגט אזוי, קום צוריק צו די משנה. די משנה האט געמאכט איין קו, ס'איז יורשים, ס'איז דא יורשים, ס'איז נישט דא יורשים. ווען די חבלה האט פאסירט, ס'איז נישט מעלה ומוריד. די משנה האט שוין געמאכט דער שפאלט. ער איז נישט דער וואס זאגט איתא לבעל ליתא לבעל. די משנה האט געזאגט איתא לבעל או ליורשיו גיט מען עס פאר זיי, ליתא לבעל או ליורשיו גייט עס בלייבט עס ביי די מזיק. זאגט ער דאס וואס דו ווילסט מאכן א חילוק צו די חבלה איז געווען פאר דעם אדער נאכדעם, איך האלט איך בין עס נישט גורס. רעדט אויס ר' ברוך בער, ראש ישיבה פון קאמעניץ, ר' ברוך בער, דער ברכת שמואל, האט אויסגעלערנט א שיינע פשט, וואס איז די מחלוקת רבה מיט רב חסדא? סאו די זכות דמי ולדות וואס די תורה האט מזכה געווען פאר די בעל, ליגט אין די ולדות, און דער וואס איז מחזיק בהם תפוס בזכות, אדער נישט. רב חסדא האט געהאלטן אז דער זכות ווערט נתחדש נאר נאך די חבלה. ס'איז נישט דא גארנישט אין די ולדות א זכות פאר די דמים, ס'איז נישטא אזא זאך, ס'איז דא א זכות וואס קומט נאך די חבלה, דעמאלטס ווערט נולד א זאך. יעצט. אויב אזוי האט רב חסדא געהאלטן, אויב אזוי קען מען נישט זוכה זיין אין דער זכות מיט דעם וואס דו האסט געהאלטן די ולדות. וואס איז די מעלה פון דער אישה אז מען זאל האלטן פון רבה אז זי איז געווען דער ערשטע, זי איז געווען דער ערשטע אין וואס? אז די ולדות זענען געווען ביי איר, דאס איז גארנישט. אזוי האלט רב חסדא. אז די ולדות זענען ביי דיר איז נישט מעלה ומוריד, ווייל ס'ליגט נישט דארטן קיין זכות. די זכות ליגט אין די חבלה. פאר דעם וואס האט פאר דעם האט רב חסדא געזאגט אז אויב אזוי איז די אישה זי נישט קיין פונקציע דא, פארוואס? ווייל ווען ס'איז דא א חבלה קוק איך ס'איז יא דא יורשים ס'איז נישט דא יורשים. מה שאין כן רבה האט געלערנט אז די זכות ליגט אין די ולדות אליין נאך פאר די חבלה. אויב אזוי איז זי די ערשטע דער וואס האט עס באקומען. מיתיבי פרעגט די גמרא, היכה את האשה ויצאו ילדיה, נותן נזק וצער לאשה ודמי ולדות לבעל, אין הבעל נותן ליורשיו. אקעי, דערווייל דאס איז זייער דאס איז נארמאל. אבער דא שטייט ווייטער, אין האשה נותן ליורשיה. מען גיט עס פאר אירע יורשים. איז ערשטנס, ווי קומט אריין אירע יורשים? ווער רעדט וועגן אירע יורשים? איז רש"י ברענגט הא אוקימנא בגרושה, בעצם וואלט מען עס געדארפט געבן פאר די בעל, אבער איין מינוט, מען דארף מען דארף מקדים זיין איין זאך פארדעם, דאס וואס שטייט אין האשה נותן ליורשיה רעדט נישט וועגן דמי ולדות, ווייל בעצם מצד די משנה און רב חסדא בלייבט אזוי נישט דא אזא מושג אז דמי ולדות גייט פאר די אישה, דארפסטו נישט דן זיין וועגן די יורשים, די יורשים איז נאר וואס האט געדארפט גיין צו איר, איז דאס האט מען געלערנט אין פריערדיגע פרק, אז וואס די מען זאגט אז דמי ולדות איז פאר די בעל, נזק וצער איז פאר איר, יעצט לאמיר גיין א טריט ווייטער, ער איז נישט דא, איז זיינע תשלומים גייט פאר זיינע יורשים, זי איז נישט דא, איז דאס וואס זי וואלט געדארפט באקומען. דאס מיינט נזק וצער, דאס גייט פאר יורשיו, זייער פשוט. יעצט, אויף דעם זאגט רש"י אז די גמרא האט געפרעגט דף מ"ג, אפילו די נזק וצער, ווער זענען די יורשים דעם מאן? ווייל די הלכה איז דאך אז א בעל ירש'נט דעם מאן, די ווייב, אויף דעם איז די תשובה, בסדר, הוא כיוון לה בגרושה. כיוון לה בגרושה, ולכן יעצט די היינטיגע צייטן איז אירע זאכן. יא. אמאל איז דאך נישט דא קיין מאן. יא, אבער נישט פשוט. על כל פנים זאגט די הייליגע ברייתא ווייטער, היתה שפחה ונשתחררה, או גיורת, או, איז דעמאלס איז נישט, איז דעמאלס איז נישט דא קיין מאן בכלל, ס'איז נישט דא קיין יורשים אויך נישט. נישט דא קיין יורשים. איז דעמאלס איז ער זוכה, די חובל איז זוכה במה שבידו. די קשיא דא איז, אז אפילו, דא איז משמע אז אפילו די חבלה איז געווען נאכדעם. שטייט נישט דא א חילוק ווען די חבלה איז געווען. און ווייל ס'שטייט נישט קיין חילוק וויל די גמרא לערנען אז אפילו אויב די חבלה איז געווען לאחר מיתת הגר איז די אישה נישט זוכה. פון דא איז די קשיא. ס'איז א קשיא אויף רבה און א ראיה צו רב חסדא. נאכאמאל, פון וואו איז די קשיא? פון דעם וואס ס'שטייט אז אויף אלע אופנים ווען ס'איז דא שפחה ונשתחררה אדער גיורת איז ער זוכה ער איז פטור. פארוואס זאגסטו אלעמאל אז ער איז פטור? זאג אז ס'ווענדט זיך ווען די חבלה איז געווען. איז א ראיה ס'ווענדט זיך נישט אויב די חבלה איז געווען פאר די מיתת הגר צו נאך די מיתת הגר, ער איז פטור פון צו צאלן אויב. אמרי ענטפערט די גמרא ומי עדיפא ממתניתין דהא כיוון שחבל בה בחיי הגר ומת הגר, אין די משנה איז אויך נישט געשטאנען א חילוק, נאר מ'איז געקומען נאכדעם רבה און ער האט געזאגט אז מ'דארף איינזעצן א אוקימתא אין די משנה, די משנה האט נאר גערעדט אזוי. אויב אזוי הכא נמי אין די ברייתא, העט מען זאגן ס'איז געווען שחבל בה בחיי הגר ומת הגר. איז איינזעצן אויף אזא סארט אופן, דאס איז איין תשובה. ואיבעית אימא אדער קען מען זאגן. אז אפילו לאחר מיתת הגר, און אויב אזוי איז דאס א שטארקע קשיא אויף רבה, ס'הייסט אפילו די חבלה איז געווען לאחר מיתת הגר, ותני זכתה, איר זעט וואס מ'קען אלץ טון? אנשטאט זאגן זכה, זאג זכתה און פארטיג, איז אויב אזוי רבה זאגט זכתה, ער זאגט זכה, ער זאגט זכה, ס'איז בסדר גמור. לימא כתנאי וויל די גמרא ברענגען אפשר דער זאך אליינס א מחלוקת תנאים, בת ישראל שנישאת לגר ונתעברה ממנו. זי האט חתונה געהאט מיט א גר, זי איז געווארן מעוברת, וחבל בה בחיי הגר, נותן דמי ולדות לגר, אויב ס'איז די חבלה געווען לאחר מיתת הגר, תנא חדא חייב תנא חדא פטור, לכאורה ס'איז אפן, לכאורה ס'איז אפן, פונקט, אין איין ברייתא שטייט חייב, מאי לאו תנאי, זאגט די גמרא אזוי, לרבה ודאי תנאי, דאס הייסט רבה וועט מוזן זאגן אז ס'איז א תנאי, אין אנדערע ווערטער די ברייתא וואס האלט חייב האלט נישט ווי אים, די די ברייתא וואס האלט חייב איז ווי אים, די ברייתא וואס האלט פטור קען נישט שטימען מיט אים, דאס הייסט ווייל לאחר מיתת הגר דארף ער דאך דארף ער דאך זיין חייב צו צאלן פאר די אישה. איז ער מוז זאגן אז ס'איז א מחלוקת תנאי, אלא לרב חסדא וויל די גמרא זוכן צו קוועטשן אפשר קען ער זיך א עצה געבן מיט ביידע ברייתות. מיר קענען נאכנישט כאפן דעם חילוק ביז מען ענדיגט, אלעמאל גייט די די סארט גמרות איז דא זייער אסאך, לאביי ודאי תנאי לרבא לימא, מען קיינמאל כאפט נישט אין די שלב פארוואס ער איז אנדערש ווי אים, אלעמאל גייט די שקלא וטריא אזוי, נאר ווען דו ענדיגסט די אנדערע שורה זעסטו פארוואס די גמרא האט דאס געזאגט, ווייל מען האט געטראפן א פתח ווי אזוי לויט יענעם קען עס שטימען לויט ביידע, זאגט די גמרא, לויט רב חסדא איך מיין איך האב א וועג, וואס קען איך זאגן, לא קשיא, רב חסדא וועט דיר זאגן ביידע גייען ווי מיר, אז וואס אז מ'איז פטור, אז מ'איז פטור צו צאלן, אבער וואס, הא רבנן רבי שמעון גמליאל. זאגט רש"י, דא דארף מען גוט לערנען די רש"י'ס, רש"י זאגט אזוי, ביידע רש"י'ס לא קשיא מיט והא, כלומר אמר לך רב חסדא תרוייהו תנאי כוותיה קיימי, אז אויב די חבלה, אז אלעמאל איז מען פטור אפילו ווען די חבלה איז נאכדעם, איך האלט בעצם אז ברגע וואס ס'נישט דא קיין יורשים איז פארטיג, איתא לבעל. צאלט מען, אז נישט צאלט מען נישט, פונקט ווי די משנה. איי, והא דתניא חייב. שטייט דאך דא אז אין איינע פון די אופנים צאלט ער יא פאר די אישה. כ'האב געמיינט אז אויב ס'איז דא דא א גר שאין לו יורשים נישטא אזא זאך מען צאלט. ווי שטימט יענע ברייתא מיט מיר? תירוץ איז, ס'מיינט נישט דמי ולדות, ס'מיינט בשבח ולדות. מ'רעדט דא וועגן וויפיל זי איז ווערט מער אז זי איז אין די מצב פון מעוברת, ואליבא ר' שמעון דאמר אישה פלגא בהו, דאס מיינט די צווייטע גאנג, יא, והיא והיא קיימת, דאס הייסט אז זי זי איז דאך דא, זי איז דאך דא, ווער איז אין לו יורשים, די חלקים וואס דארף גיין נאר צו די מאן. אבער די חלק וואס דארף גיין צו איר. די מזיק דארף צאלן האלב פון דעם וועלכע חלק איר חלק ווייל והיא קיימת. רש"י פירט אויס והא דתני פטור, רבנן הוא דאמרי כולהו לבעל, און אויב די גאנצע געלט פון די שבח ולדות גייט אויך נאר פאר די מאן, נו הרי הוא מת, אויב אזוי וזכה מן הזה מיינט די מזיק זכה זה מן ההפקר. יא, איז יעצט זאגט רש"י אזוי געשמאק. ווער געדענקט אז מ'האט דאך בעצם געהאט צוויי תשובות דא, רבה מיט רבא, ווי אזוי מ'זאל פארטייטשן רבי שמעון בן גמליאל'ס ווערטער אין די משנה. נאר רבא איז דער וואס האט געזאגט אז די אישה איז א חולק בשבח ולדות. די רבה'ס גאנג איז געווען צו זי איז ווערט מער פארדעם צו ווערט מער נאכדעם, אבער בעצם אויב ס'איז דא שבח ולדות גייט עס אלעמאל פאר דעם מאן. רבא'ס גאנג אין די מחלוקת רבנן ורבי שמעון בן גמליאל איז ס'איז דא שבח ולדות, זי איז ווערט מער פארדעם, ווער באקומט דאס? אין דעם דינגען זיך רבנן ורבי שמעון בן גמליאל. די תירוץ איז נאר געווען שייך לויט רבא. זאגט רש"י, אבל רבה לא מצי לתרוצי מידי, פארוואס האב איך געזאגט די גאנג נאר בדעת רב חסדא? ווי די גמרא האט געזאגט, רבה, איך האב נישט קיין תשובה, תנאי, בדעת רב חסדא קען איך זאגן הא רבנן רבי שמעון גמליאל, זאגט ער רבה לא מצי לתרוצי מידי, דהא איהו אמר אישה זכתה בחלק בעלה מן ההפקר הואיל והיא היתה מעוברת ומוחזקת בהם בשעת מיתה. ואמאי פטור משבח ולדות, נע די קשיא די קשיא איז אנדערש, נישט אלס יענע רבה, כ'האב געמיינט אז נישט אלס יענע רבה, נאר אלס אין די רבה אליינס קען מען עס נישט זאגן, ווייל וואס איז געווען די יסוד פון רבה, ער האט געהאלטן אז ולדות איז אזוי ווי צררי אתפסה, רב חסדא האט געפרעגט ס'איז צררי אתפסה? רבה האלט יא, רבה האלט אז ברגע וואס דער גר גייט אוועק איז זי זוכה, אויב אזוי אז זי איז זוכה, קומט דאך אויס אז זי איז געווען מוחזקת בשעת מיתה אין אלעס, אין די דמי אין דעם שבח, ואמאי פטור משבח ולדות ודמי ולדות, דידן נינהו. דאס הייסט מילא לויט רב חסדא, וואס רב חסדא האט געלערנט. זי איז נישט געווען מוחזק אין דעם. מ'דארף באמת איין זאך פארשטיין, פארשטיין רש"י. אז דו ווילסט פארענטפערן רבה תנאי, איז דארפסטו פארענטפערן די אנדערע ברייתא לויט אים. רב חסדא איז זייער גוט געווען די חלק, די ברייתא וואס זאגט אז מ'איז פטור פון צו צאלן. ער האט געוואלט איינזעצן פארוואס איז מען מחויב צו צאלן. תירוץ איז, שבח ולדות די חלק פון די אישה איז מען מחויב צו צאלן. יעצט בדעת רבה איז פארקערט. די ברייתא וואס זאגט אז מ'איז מחויב צו צאלן איז דאך גוט. פארוואס איז דאך גוט? ווייל דאס דאס איז די שיטה פון רבה, אז אויב די חבלה איז געווען לאחר מיתה האט זי זוכה געווען און אלעס איז אלעס אלעס באקומען. יעצט דו זיי מסביר יעצט רבה אז מ'איז פטור. איך קען נישט טרעפן א סיבה מ'זאל זיין פטור. פארוואס? ווייל זי איז שוין מוחזק, זי האט שוין אלעס. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אויב דו האסט געוואלט איינזעצן אז ס'איז א מחלוקת רבי שמעון גמליאל און די רבנן, זאגט די גמרא אי רבי שמעון גמליאל, מאי איריא לאחר מיתה, אפילו מחיים נמי אית ליה פלגא. די גמרא פרעגט אזוי, די יסוד, וואס דארף מען רעדן לאחר מיתה אז א גר באקומט זי אירע האלבע? אויב די יסוד איז אז מען רעדט וועגן שבח ולדות און זי באקומט אירע האלבע ווייל א האלבע איז אירע, און דאס האט נישט צו טון ווייל ער איז געשטארבן, אפילו ווען ער לעבט דארף זי באקומען אפילו שבח, דא איז משמע אין די ברייתא ווען ער לעבט באקומט ער אלעס, אז ער איז נישט דא גיבט מען עס פאר איר. ס'איז נישט אמת, אויב מען גייט מיט רבי שמעון גמליאל, איז די די זאך וואס די שבח לכתחילה. ענטפערט די גמרא מחיים אית לה פלגא, אבער לאחר מיתה באקומט זי כוליה. פארוואס? ווייל זי באקומט אויך, זי האט געהאט, זי איז מוחזק אין איר האלבע, איז דעמאלטס ווען די מאן שטארבט ווערט זי מוחזקת אין די גאנצע. ס'איז נישט נאר אין די פלגא, די פלגא איז אלעמאל געווען. יא, די חידוש דא איז, אז וויבאלד אז מיט איר האלבע איז זי מוחזק, דאס העלפט איז א שליסל, אז ס'שלעפט אז יעצט באקומט זי די גאנצע לאחר מיתה. ואיבעית אימא הא בהא רבי שמעון גמליאל, כמה שבח ולדות כמה דמי ולדות. אה, שבח ולדות גייט צו איר, און דמי ולדות ווערט מען פטור. זאגט די גמרא, דאס איז דאס איז נאך א וועג צו איינזעצן צו מ'איז פטור צו צאלן מ'איז חייב צו צאלן דאס איז זייער גרינג שבח איז בעצם איר'ס א זאך און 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 דמי ולדות דאס איז דאס איז זיינער א זאך נאר די גמרא טענה'ט אז איינמאל דו זאגסט אזא יסוד קענסטו בויען פון די יסוד נאך פרטים זאגט די גמרא אזוי אמרי מ'האט געזאגט אין ישיבה אויב דו האסט געמאכט דעם דעם חילוק איז. קען מען פרעגן א קשיא אויף רב חיסדא, משבח ולדות לישמע דמי ולדות, פארוואס זאל מען נישט זאגן אז אויב דו זאגסט אז זי איז זוכה אין דעם שבח ולדות, פארוואס זאל מען נישט זאגן אז מען קען אז זי זאל אויך זיין אין די דמי ולדות? ומדר' שמעון גמליאל לישמע דרבנן. ס'איז א נייע קשיא וואס די גמרא פרעגט. די גמרא זאגט אם כן, זעסט ווי רש"י זאגט דאס, אם כן קשיא לרב חיסדא. דאם משבח ולדות המגיע חציו בחיי הגר לגר, דאס איז לויט ר' שמעון בן גמליאל. וקאמר ר' שמעון דכשמת והיא מעוברת זכתה היא בחלקו די גאנצע. פארוואס אויב אזוי נישט פארוואס זאל מען נישט זאגן דזכתה נמי דמי ולדות דבעלה דמאי שנא דמי ולדות משבח ולדות. די גמרא'ס קשיא איז אזוי, דו האסט יעצט געזאגט א נייע יסוד. אז ווייל די אישה האט געהאט בחיים פון איר מאן א האלבע, ווערט זי מוחזקת אין דעם, און דאס איז א סיבה אז לאחר מיתה איז זי דער וואס איז זוכה, דאס הייסט, ס'איז געווען א גר שמת ואין לו יורשים, און די הלכה איז ווער ס'כאפט די ערשטע ער באקומט אלעס, און ווען נישט וואס זי זאל האבן א האלבע מחיים וואלט זי נישט געווען דער ערשטע, אבער וויבאלד אז זי האט א האלבע מחיים איז זי דער ערשטע. אזוי האט מען געזאגט אז זייער שיין, לויט ר' שמעון גמליאל, ס'איז זיס, ס'איז זייער שיין. פרעגט אבער די גמרא, דו ווייסט אז די די גאנג איז אביסל צו גוט, ווייל אזוי ווי ס'ארבעט אין די שבח ולדות, פארוואס זאל עס נישט ארבעטן אין די דמי ולדות? כלומר, ווען זי וואלט נישט געהאט גארנישט מחיים, איז יענער טאקע פטור פון צאלן דמי ולדות. אבער ברגע וואס זי האט שוין באקומען, זי האט א אחיזה דא אין די עובר, זי האט אחיזה בגופה מחיים, איז די אחיזה בגופה מחיים זאל איר אלעס געבן, אלעס זאל אנקומען צו איר. פארוואס זאל מען נישט זאגן אוי. יא אבער די עובר איז א איז א די האט מוחזקות אין דעם. אז דו האלטסט די זאך באקומסטו די תולדות די שבח וואס קומט ארויס פון דעם זאך. יא אבער דו דו קוקסט עס אן אז זי האט א חלק פון דעם. דאס איז לויט רב חיסדא. יא די שאלה איז אז ס'העלפט אין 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 הלכות מוחזקות ווייל איך האב שוין געהאט א האלבע. איך האב שוין. לאמיר זעהן וואס די תשובה פון די גמרא. אמרי לא, שבח ולדות דשייכי ידה בגוייהו זכי בהו בכולהו, דמי ולדות דלא שייכי ידה בגוייהו לא זכי בהו כלל. לעכטיג. דאס ענטפערט די גמרא, א נס איז געקומען צום שיעור. יא, דאס איז די תשובה פון די גמרא. אויף וואס איז די הוה אמינא? זעט אויס אז ס'איז געווען דא עפעס א הוה אמינא אז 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 דו האסט א אחיזה, די אחיזה מאכט אז דו זאלסט זיין דער ערשטער אין תור. סוף כל סוף ביסטו געווען דא. יא. יא, די גמרא אבער האט עס געפרעגט אסאך שטערקער, ווייל די גמרא האט געוואלט פרעגן אויך, מיר האבן נישט אויסגערעדט דער חלק, ס'איז דא נאך א רש"י, ומדר' שמעון דאשמעינן זכתה בחלקו, נשמע נמי דרבנן זכתה בכולן, דרבנן לא פליגי אלא במחיים, אבל בזכי' דמיתה לא פליגי רבנן ור' שמעון. ס'איז די גמרא האט אויך געהאט געפרעגט אין די קשיא, אז אויב ס'איז דא אזא יסוד מהיכי תיתי אז די חכמים דינגען זיך מיט דעם, מיט דעם, די עיקר מחלוקת חכמים מיט ר' שמעון איז נישט געווען בקשר צו די פרט. איז פארוואס דארף מען זאגן די חכמים האבן זיך געדונגען? און אויב אזוי פארוואס דארפסטו זאגן אז ביידע שיטות גייט נאר ווי רבי שמעון בן גמליאל? על כל פנים אבער די גמרא זאגט אז מ'קען נישט מ'קען מ'קען נישט פרעגן די קשיא. עד כאן.